Аныгы сайдыылаах олохпутугар физкультура уонна спорт, ол иһигэр оҕо спорда ураты миэстэни ылаллар. Саха сирин спордугар биир кэрэ-бэлиэ кэрдиис түгэнинэн бу күһүн Дьокуускай куораттааҕы тустуу аналлаах үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолата төрүттэммитэ 25 сыла туолла. 1998 сыллаахха оҕо спорт оскуолата тэриллибитэ. Бу туһунан 1998 2020 сылларга спорт оскуолаҕа дириэктэрдээбит көҥүл тустууга ветераннарга Россия уонна аан дойду чөмпүйүөнэ, түмсүүлээх бигэ кэллэктииби үөскэппит Федот Архипович Соловьев кэпсиир. Биһи оскуолабыт коллектива оҕолору үөһэ чыпчаалга таһааран бүтүн бу Дальневосточный региоҥҥа Россияҕа биллибиппит, даже ити аан дойдуга оҕолорбут тахсыылара, улахан спортсменнар онтон үүнэн тахханнар ити Андреев курдук дьоннор аан дойдуга таххыылара, ити Айаал Лазарев даҕаны Кошкиҥҥа эрчиллибит ити кэмнэргэ буолан биһи куорат уоланын бэйэбит киһибитинэн ааҕынабыт. Итинник курдук улахан тустууктар тахханнар бу куорат аатын күүскэ ааттаттыбыт дии Иннинэн бэйэбит миэстэбитин бэйэбит олохпутун бу спортивнай школа аһыллыбыта сыалын-соругун бу ситтэ. Билигин буоланы үрдэ улахан тэрээһин буолан ааста. Спорт оскуола иитиллээччилэрэ ситиһиилэринэн үөрдэ тураллар. Оҕо саастарыгар аан бастаан тренер Иннокентий Семенович Кочкиҥҥа тустуунан олоҕун суолун саҕалаабыт Айаал Лазарев саамай ыарахан 125 киилэҕэ тахсыылаахтык тустар бөҕөс буола үүннэ-хайынна, киһи мыыммат ботуччу көрдөрүүлэрдээх. Аан бастаан 2008 сыллаахха Россия студеннарыгар чемпионнаан тустууну таптааччылары үөрдүбүтэ. Кыргызстаҥҥа тиийэн тэҥнээҕин була илик Азия чемпионаттарын кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, боруонса мэтээллэрин хаһаайыннара Рио-де-Жанейро уонна Токио Олимпийскай оонньууларын кыттыылааҕа, аан дойду кубогын боруонса призерэ, ону бу соторутааҕыта түмүктэммит 4 сылга биирдэ буолар Азиятааҕы оонньууларга кыахтаахтык туһунна, Азиятааҕы оонньуулар боруонса мэтээлинэн наҕараадаланна, Айаал Лазаревы үтүөлээх тренер Иван Николаевич Сивцев эрчийбитэ ыраатта, Үөһээ Бүлүү Тамалакаанын күүстээх ыччата Дьокуускай куорат үһүс нүөмэрдээх тустууга спорт оскуолатын иитиллээччитэ Айаал Лазарев бар дьонун улаханнык үөртэ. Сахабыт сирэ күүстээх, бухатыыр дьоннооҕун өссө төгүл итэҕэттэ. Физкультурнай хамсааһын 100 сыллаах үбүлүөйүгэр уонна Дьокуускайдааҕы үһүс нүөмэрдээх тустууга аналлаах оҕо спорт оскуолатын тэриллибитэ 25 сылыгар дьоһун бэлэх оҥоһулунна.